Tha Davy Morrison ag obair na oifigear conaltraidh coimhearsnachd aig Cumhachd Gaoithe Eilean Leòdhais. Ged a bha màthair Dhaibhidh an aon aois riumsa nuair a fhuair i a-mach gun robh pàiste gu bhith aice, bha cùisean gu math eadar-dhealaichte dhìse. Chaidh mo thogail ann an Siadar, far an robh Siadar a' Chladaich a cheannas iad ris. Baile beag brèagha, bailtean beag brèagha timcheall air, daoine bòidheach, daoine dòigheil, daoine math, agus anns an suidheachadh a bha mise ann, bha iad math dha-rìribh dhomh, bha iad math dha-rìribh dhomh, dha-rìribh. Thòisich mi gu rùinleir, 's dòcha, nuair a bha mi 7, 8 bliadhna a dh'aois, 's dòcha beagan nas òige na sin. Bha mo phàrantan agam, mar a bha dùil agam. Ach thòisich mi gu rùinleir gun robh tè dhe mo pheathraichean, 's dòcha, coimhead às mo dhèidh 's dèanamh tòrr a bharrachd dhomh na bha feadhainn eile, 's an-còmhnaidh còmhla rium, 's toirt a-null dhan a' bhaile mi. Agus thòisich mi, mar a chanadh tu, gu two and two together gun robh rudeigin special mu dheidhinn an creutair seo. Bha mo mhàthair 19 nuair a fhuair i a-mach gun robh i trom leamsa, agus bha tòrr an sin aig an àm 's a thachair seo. Mar a bha cùisean air ais an uair sin, cha robh daoine a' tòiseachadh bruidhinn mu dheidhinn rud dhen t-seòrsa seo ann. Ach 's e mo mhàthair 's mo mhàthair a bha, no mo sheanair 's mo sheanmhair a bha. Agus cuideachd an uair sin, còmhla ri sin, bha na h-uncles 's na h-aunties, 's e mo bhràthair agus mo pheathraichean a bh' ann, mar fiù 's mo mhàthair, bha mi a' coimhead rithe na mo phiuthar, you know, mo phiuthar mhòr. Bha Davy 14 nuair a chaidh an fhìrinn innse dha mu mhàthair. So, bha e àraid, bha e a' faireachdainn àraid aig an àm, 's e rud a bha fhios agam air co-dhiù, bha e a-nis official, you know. Agus cha do dh'atharraich e càil dhomh, san innse an fhìrinn, ann an aon dòigh. Agus 's dòcha ann an dòigh eile dh'atharraich e tòrr. Nuair a bha mise, 's dòcha, 19 no sin, chaidh mise a dh'fhuireach dhan a' bhaile, 's bha mi a' fuireach sa bhaile bhon uair sin co-dhiù. Agus bha pàirt dhomh, agus 's e faighinn air falbh cho fad 's a bha b' urrainn dhomh bho na thachair dhomh suas gun àm sin. New chapter.